Inatsisartunut. Siusinaartumik qinersisoqarnissaa Inatsisartuni partiit amerlanerussuteqartut kissaatigaat. Inatsisartullu ukiukkut ataatsimiinnerat aqagu aallartippat ikerinnakkut Inatsisartunut qinersisoqarnissaa aalajangiiffigineqartussanngorpoq. Inatsisartuni qinersinissarput avaqqussinnaanngilarput. Coronavirusi pillugu killilersuinerit sivitsorneqarneri ilaallu qasukkarneqarneri aamma tusagaqarfigissavasi. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartuni partiit amerlanerussuteqartut Inatsisartunut immikkut ittumik qinersisoqarnissaa kissaatigalugu Inatsisartut siulittaasoqarfiannut oqaluuserisassamik piaarnerpaamik ikkussinissamut qinnuteqarput akuerineqarlutillu. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Partii Naleraq aamma Atassut qinersisoqarnissaanut noqqaassuteqarlutik Inatsisartut ukiukkut 2021-mi ataatsimiinnerisa aallartinneranni siullertut oqaluuserisassamik Inatsisartut siulittaasoqarfiannut qinnuteqarlutik ualimut ataatsip qaangilaarnerani nalunaaruteqarput. Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerat aqagu aallartippat Inatsisartunut siusinaartumik qinersisoqarnissaanik siunnersuut oqaluuserisassat pingajuattut inissinneqarpoq. Tamannami Inatsisartut siulittaasoqarfiata akueraa. Nunarput ataatsimoornerulernissaa pisariaqartinneqartoq naalakkersuinikkullu pissutsit maanna atuutsinneqartut inuiaqatigiinni attanneqarsinnaanngitsut partiit amerlanerussuteqartut isumaqarput. Qinersinissamut suaaruteqartoqarneratigut Inatsisartut oqaluttarfiat qineqqusaarfittut atorneqarnissaa pinngitsoortinneqassasoq Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Partii Naleraq Atassullu isumaqarput. Inatsisartunut qinersissaagut. Apeqqut tamanna aqagu erseqqissumik Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinneranni akissutissarsissavarput. Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Partii Naleraq aamma Atassut maanna Inatsisartuni amerlanerussuteqarlutik qinersisoqarnissaa noqqaassutigaat. Partiit aqagumut qanoq piareersarnersut KNR-imit alapernaaffigaagut. Aqagu tunniussassaq. Inatsisartuni partiit torsuusaanni Partii Naleraq, Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Atassullu ullaap tungaa ulapputeqaat. Inatsisartunut immikkut ittumik qinersisoqarnissaa Inatsisartut siulittaasoqarfiannut qinnutigeqqammerpaami. Inatsisartuni panna ataatsimiittarfik pingaarnersaat qineqqusaarfittut inissiffigineqassanngippat tassa silaannaq salineqartariaqarnerani killiffiusariaqartoq isumaqarfigivarput. Partiit allat amerlanerussuteqarluartut assigalugit qinersisoqarnissaanut oqariartornikuusimanerput timitalerniarlugu maanna Inatsisartut siulittaasoqarfiannut inatsisissamik qinersinissamut suaaruteqartitsisussamik qinnuteqaammik nassiussaqarpugut. Inatsisartunut siusinaartumik qinersinissaq Siumumiit akuerineqarsinnaanngissorineqarpoq. Coronammi nalaani angalaqqusinnginnerup nalaani Inatsisartunut qinersinissaq Siumumiit tulluartinneqanngilaq. Taava aamma politikerit nuna tamakkerlugu angallattorsuanngussagunik aamma taanna eqqunngitsutut aamma isigaarput. Taamaammat eqqissivilluta piareersarpugut, kisiannili saqqummiussisoqassappat aqagu tatiginninnginnermik, taava illuatungilinngaanniit uagut saqqummiussisarpunga piareersarparput tassa pinngitsoortitsinissamik. Demokraatit naalakkersuisooqataajunnaarlutik sapaatip akunnerata siuliani nalunaarutigaat. Maannalu illuatungiliuttut peqatigalugit qinersisoqarnissaa aamma noqqaassutigalugu. Immaqa eqqumiippallaanngilaq piffissaq kingulleq pissutsit takoreerutsigit, takoriaratsigit qanoq innersoq tassa qinersisoqariaannaasoq. Taamaammat piareersimavugut aamma isumaqarpugut piffissanngortoq, innuttaasut maannakkut aqqut nutaaq qinissagaat. Inatsisartunut sioqqutilluni qinersinissaq kommunalbestyrelsimut qinersinissamut qalluariaannaavoq. Tamannalu partiit assigiinngitsumik isumaqarfigaat. Inatsisartunilu amerlanerussuteqartut qinersinissaq avaqqunneqarsinnaannginnerarpaat. Taamaakkaluartorli ukiukkut ataatsimiinneq aallartinneqassappat Atassummiit ima takorloorneqarpoq. Pisarneq malillugu uippakajaannginnaq. Ajoraluartumik piffissaq kingulleq taamaakkami. Aatsaat taama aalaqqajutsigisumik uanga takuuvunga. Oqarsinnaavunga politikkimiinnikuuvunga sivisuallaanngitsumik. Taamaakkaluartoq malinnaanikuugaanga. Maannakkut periuseq. Allaat uanga naalakkersuisooqataaqqaarnikuuvunga aallaqqaataani. Maannakkullu immaqa 20-issaat eqqaamanerlunngikkukku Naalakkersuisut taarsereerlutik. Takutitsinerunngilaq toqqissisimanermik pilersitsinermik. Partiit naapitagut tamarmik aqagumut piareeqallutik oqarput Inatsisartunut kommunimullu qinersinissaq innuttaasut naatsorsuutigisariaqaraat Múte Bourup Egedep oqaatigaa. Kommunimullu qinersinissaq kalluarnaveersaarneqarsinnaasoq taanna isumaqarpoq. Inatsisartuni qinersinissarput avaqqussinnaanngilarput, taamaammallu aqagu qularinngilara Inatsisartut aamma akunnerminni kommunini qinersinissamut kalluaanngitsumik, kalluaavallaanngitsumik aaqqiinissamut aamma ujartueqatigiissasut. Partii Naleqqap allaffianut uteqqeriarutta partiimi allat assigalugit aqagumut ulapaartoqarpoq. Utusinnaa tassa siulersuisut uanimi ataatsimiiseqqissuagut ulapaarneq assigiinngitsunik arlaqartunik ingerlateqattaarparput. Inatsisartut siulittaasoqarfiata partiit sisamaasut oqallisissiatut siunnersuutaat Inatsisartut ataatsimiilerpata aqagu oqallisigineqarnissaa uililluinnaraa akueraat. Inatsisartunut siusinaartumik qinersinissaq aqagu suaarutigineqassappat sapaatit akunneri arfinillit qaangiuppata Inatsisartunut qinersisoqassaaq. Qinersisartulli qanoq isumaqarpat? Qinersisoqartariaqartoq ilaat isumaqarput. Ilaasilu tamanna massakkut piffissaasorinngilaat. Inuiaat tusaaneqartariaqartut ilaat isumaqarput. Qinersinissarli inuiaat massakkut akissaqartinngikkaat aamma isummertoqarluni. Inatsisartunut ikerinnakkut qinersisoqartariaqarnersoq pillugu aqqusinermi apersukkagut isumaat assigiinngillat. Tassa uanga isumaqarpunga qinersisoqartariaqartoq aamma inuiaat qinersisartut tusaaneqartariaqartut taamatut aamma nilliaateqarmata. Tulluartinngilara ikerinnakkut qinigaaffimmik qinersisoqaqqissappat. Uppisitaalereerput. Allateerlaqaaq qinersisariaqarpugut innuttaaqataagut soorunami. Massakkut ikinnerussuteqarlutik Naalakkersuisut Siumut Nunatta Apeqquteqarnaasa qinigaaffiup sinnera attassinnaanavianngikkaat qinersisinissamut isumaqataasut isumaqarput. Uanga isumaqarpunga taamatut ikinnerussuteqarlutik ingerlaniarsarissagunik ukiup sinnerani angusassaqanngitsut. Malinnaaffigaat politikkikkut isumaqatiginngitsaqattaalaartut soorunami. Innuttaasanik soorunami toqqissisimananngilaq aamma soorunami. Qinersinissamullu inuiaqatigiit akissaqanngitsut akerliusoq isumaqarpoq. Tassa qinersineq akisoorujussuuvoq. Inuiaqatigiit ooriuteqanngillat. Inuiaqatigiit qinersinikuupput tatiginnillutik. Taakku aamma pisussaaffittut naammassisariaqarpaat tatigineqarlutik. Pisussaaffittut naammassinissaat qinigaaffik tamaat. Qinersisartulli Inatsisartunut qinersisoqarnissaanik isumaqataasut qanoq aalajangertoqassanersoq pissangapput. Neriuppunga, neriuutigaara taamatut aalajangertoqarsinnaanera, soorunami taakkua aalajangigassaraat aqagumut pissanganarpoq qanoq aalajangertoqassanersoq. Partiit suleqatigiissinnaasut imminnut naapissinnaanngitsut ajornavianngilaq. Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerat aqagu marlunngornermi nalunaaqutaq 11-mut aallartissaaq. Inatsisartullu ataatsimiinnerat toqqaannartumik KNR2-kkut malinnaavigisinnaavat. Kangerlussuarmi sakkutuunngorniarfissaq qanoq aaqqissugaassanersoq Namminersorlutik Oqartussat aalajangissavaat. Kalaallit sapinngisamik amerlanerpaat tassani sakkutuunngorniassasut illersornissamut ministerioqarpoq. Sapinngisamik amerlanerpaanik sakkutuunngorniaqassappat iluatsitsilluarnerusorissavara. Isumaqarpunga 15-inik sakkutuunngorniarneq aallarnisaataasinnaasoq. Amerlanerusunilli sakkutuunngorniartoqassappat uanga taakkununnga itigartitsisuunavianngilanga, taanna KNR-imut oqarpoq. Kangerlussuarmi sakkutuunngorniarfissamut aningaasaliissutit 2023 ilanngullugu atugassat 50 millionit koruuniupput. Sakkutuunngorniarfissamullu qaqugummiit qinnuteqartoqarsinnaanngussanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Sakkutuunngorniarfissarli qanorpiaq aaqqissugaassanersoq Namminersorlutik Oqartussat namminneq aalajangigassaraat. 80-ikkunni qaleraat. Peqqissutsimut avatangiisinut pinngortitamut ilageeqarnermullu naalakkersuisuusimasoq KNAPK-mi aamma ICC-mi pisortaanikuusoq Alfred Jakobsen februaarip 12-ani 2021-mi 62-inik ukioqarluni toqukkut qimaguppoq. Alfred I. R. Jacobsen Kalaallit Nunaata nunani tamalaani oqallinnermi Issittumilu suleqatigiinnermi ersarinnerulernissaanut sunniuteqaqataasimasoq Naalakkersuisut allapput. Alfred Jacobsen naalakkersuinikkut suliami saniatigut aamma taamani Namminersornerullutik Oqartussaasuni assigiinngitsunik atuuffeqarsimavoq. Soorlu Namminersorneq pillugu Isumalioqatigiissitap allattoqarfiani pisortaasimalluni, taamani avatangiisinut pinngortitamullu pisortaqarfiusumi, aamma avatangiisinut aqutsisoqarfimmi pisortaasimalluni. Sulisorpassuit Alfred I. R. Jacobsen ilitsersuisumittut kulturerput pinngortitaq avatangiisillu pillugit ilisimasaqalersitsisutut paasisimasaqalersitsisutullu oqaatigisarpaat, Naalakkersuisut allapput. Nunatsinnut angalanermut killilersuutit sukannersut aprilip 18-iata tungaanut sivitsorneqarput. Nunattalu iluani katersuussinnaanermut killilersuinerit qasukkarneqarput. Tamanna Naalakkersuisut nunattalu nakorsaanerata tusagassiortunut katersortitsinerannit nalunaaqutaq ataatsimut saqqummiunneqarpoq. Killilersuinerit sukannersut februaarip naanissaata tungaanut atuukkaluartut aprilip ulluisa 18-iata tungaanut sivitsorneqarput. Tassa imaappoq oqartussanit akuerineqarsimasut kisimik nunatsinnut angalasinnaapput. Taakkulu coronavirus pillugu allattoqarfimmit akuerineqaqqaarsimassapput. Tuluit Nunaannit coronavirusip allanngortup Danmarkimi tunillaassuunnerulernera siullertut tamatumunnga pissutaavoq. Saqqummiunneqarportaaq nunatsinni aaqqissuussinerni peqataajartorluni kommunimiit kommunimut allamut angalasoqarsinnaanissaanut killilersuinerit qasukkarneqarnerat piumasaqaatitaqarporli. Tassa illoqarfinni ukunani Ilulissat, Qasigiannguit, Aasiaat, Qeqertarsuaq, Kangerlussuaq, Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk, Paamiut, Narsarsuaq, Narsaq aamma Qaqortoq kisimik aaqqissuiffigineqarsinnaapput. Aaqqissuussinerup ingerlanneqannginnerini ullut 30 sioqqullugit illoqarfimmi aaqqissuussinermik ingerlatsiviusussami tunillatsittoqarsimanngilluinnassaaq. Piumasaqaatit pingajuat aaqqissuussinermut 50-it sinnerlugit peqataasoqartussaatillugu nakorsaaneqarfiup akuersissuteqartassaaq. Soorlu aamma aaqqissuussisoqarnissaanut ullut 14-it kingulliit iluanni nunanit allanit tikittut peqataaqqusaanngillat, kingullertulli illoqarfimmi aaqqissuiffiusumi tunillatsittoqarsimappat peqataasut angerlartigatik coronavirusimut misissorteqqaassapput. Issittumi sakkutooqarfik akiuussutissanik napparsimmavimmilu sulisunik nunatsinni sumiiffinnut tikikkuminaatsunut umiarsuit qulimiguullillu atorlugit ikiuutissaaq. Tamannalu ullumi ataasinngornermi aallartippoq. Peqqinnissaqarfimmit nakorsaaneqarfimmiillu akiuussutissalersuisut eqimattat Qeqertarsuatsiaanut Paamiunullu ullumi ataasinngornermi aallarput. Taakku umiarsuarmut Knud Rasmussenimut ilaassapput. Issittumi sakkutooqarfik akiuussutissanik peqqinnissaqarfimmilu sulisunik kujammut ingerlassissaaq. Illersornissaqarfik coronavirusimik akiuussutissanik assartuinissamut aatsaat siullermeertumik ikiuilerpat kingulliunavianngilarlu. Issittumik sakkutooqarfimmi umiarsuit qulimiguullillu atorlugit akiuussutissanik peqqinnissaqarfimmilu sulisunik nunatsinni sumiiffinnut tikikkuminaatsunut ingerlassisarniartoq sakkutooqarfik paasissutissiivoq. Nunatta isorartussusaa sikoqarnera, silarluttarnera, sumiiffiillu ilaannut ungasittarnera akiuussutissamik peqqinnissaqarfimmilu sulisunik isorliunerusuniittunukartitsiniarneq ajornakusuungaatsiarsinnaavoq. Issittumi sakkutooqarfiup oqarnera naapertorlugu akiuussutissanik userisinnaasaannut tunngatillugu aalatinnissaannut nillorsimatinnissaannullu eqqortumik ingerlatsisoqarsinnaavoq. Vores opgave er, at vi skal transportere. Suliassarput tassaavoq nunatta nakorsaanerata qinnuigimmatigut akiuussutissat peqqinnissaqarfimmilu sulisut illoqarfimmut nunaqarfimmullu angallatissagigut taakkunani akiuussutissalersuisoqarsinnaaniassammat. Inuiaqatigiinnik kalaallinik nalinginnaasumik ikiuisussaatitaanitta tamanna iluaniilluinnarpoq, aamma allanut tunngatillugu taamaaliortarpugut, unalu pissusissamisuuginnarpoq. Marlunngornermi Paamiuni coronavirusimut akiuussutissalersuisoqassaaq. Tassanilu innuttaasut 65-iniit qummut ukiullit utoqqaat angerlarsimaffianni najugaqartut aamma peqqinnissaqarfimmi paaqqutarinniffinnilu sulisut akiuussutissorneqassapput. Qeqertarsuatsiaani innuttaasut 16-ileereersimasunit qummut pingasunngornermi akiuussutissamik kapitissapput. USA-mi præsidentiusimasoq Donald Trump naalakkersuinermut akisussaasumut kongressimi ataatsimiittarfimmut saassussisoqarnissaanik januaarip ulluisa arfernganni tinnersaasimasutut eqqartuunneqarnerani USA-mi senaatip arfininngornermi pinngitsuutippaa. Eqqartuunneqarnissaanut taasinerit 67-it pisariaqartinneqartut Demokraatinit iluatsinneqanngillat. Demokraatit sinnerlugit senaatimi ilaasortat 50-it qanoq taasisimanerlutik aperineqaramik pisuutinneqassasoq akipput. Republikanerit senaatimi ilaasortaatitai arfineq-marluk Trumpip eqqartuunneqarnissaanut taasipput, inuillu 43 akerliusut. Donald Trumpip eqqartuussinerit ullut tallimat ingerlaneranni pisortatigoortumik oqaaseqanngilaq. Japanip Avannaata Kangisissuani nunasajunnerata kingorna nunasisoormat inissiallu aseruatsiterneranit inuit 12 ajoquserujussuartut 141-llu annikitsumik ajoqusertut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Japanip ilaani Fukushimami Miyagimilu nunap sajunnerani 7,3-mik sakkortutigisumik sajunnera uuttorneqarpoq. Ukiuni qulini Japanimiuuvunga nunallu sajunnera arlaleriarlunga misigereerpara. Aatsaallu taama sakkortutigisumik sajunnera arfininngormat misigaara. Kinamiut Deng Yanyang nunap immikkoortuani Miyagimi illoqarfiit pingaarnersaanni Sendaimi najugalik taama misigisalikkersaarpoq. Angerlarsimaffimminilu immiussaani takusinnaavarput qanoq aseruatitertoqarsimanera. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. DMI-p silassamik ilimasaarutaa Mikan Hansenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.